Olip ulluisa aqqarnani toqqaannartumik aallakaatitsinitsinnut isiginnaarluarisi. Qaannat unammersuarnerat 2025 Sisimiuni maanna ingerlanneqartoq toqqaannartumik aallakaatitsivigilerparput. Qaannamik unammersuarneq QU 2025 ullumikkut pisortatigoortumik ammaanersioreernerisa kingorna naatsumut parrunneq ullumikkut unammissutigalugu aallartissapput. Unammersuartoqarnerani aallakaatitsinitsinni ilisimasalittut Maligiaq Padilla aallakaatitseqatigisassavara. Taannalu aqagu aatsaat tikissammat aallakaatitseqatigilissallugu. Qaannat Kattuffianniit ullumikkut tamaani aallakaatitseqatigissavara Aqqalu Hans Christian Olsen. Tamassa. Qujanaq. Tassa maannakkut qajartorlutik naatsumik parruttussat piareersarlutik aallartinnialeruttorput, uku meeqqat aallartussat maannakkut piareersarput. Siullermik kattuffimmiittut nuliaqqutit eqqarsaatigalugu qanoq ilisaritissinnaavit? Aap, tassa uanga peqataaqqaarpunga 2000-imi. Tassani taanna sioqqullugu soqutigereerpara aamma. Taava Ilulissani peqatigiiffik aallartinnikuuarput. Tassanngaanniit pulavunga. Taava pulajartuarpugut aallaqqaataaneerattalu nalernilaaraluarluta kisianni pulajartuarpugut. Suli massakkumut peqataavunga. Tassa. Taava uku unammersuarneq aallartereerpoq, meeqqat paaraarsummi ingerlapput. Taava 13 til 14 år massakkut niviarsiaqqat siulliullutik aallartussaapput. Taakku unammiffiat qamani iluaniikkamik ilaa? Suu, uagullu maani ikaartarfigeqqaani angajulliit erinnerulaat meeqqat ingerlatissuaat. Una paaraarsummi tinittarnera taavalu ingerlaffissaa annikinnerulluni. Taamaammat taamatut aaqqissuisut marloqiusanngorlugu piffinni aaqqissuipput, aaqqissuisimapput piareersarlutik. Tassa massakkut aqqartiterput unammisussat. Ullumikkut sila immaqa eqqartulaariarutsigu ullaaq iterpunga seqinnarissuaq alianaak. Taava ulloqeqqaraa tassa sigalualaarluni anoreqarpiarani nuannerluni ippoq, massakkut qulisimalluni anoreqarpasinngilaq, sigalullu unissimarpasippoq. Suu. Siullermik nuffaseqqilaalaangajakkama quersulaartarpoq. Kisianni tassa ullaaq ukiuni 40-nngortorsiorneq Qaannat Kattuffiat peqatigiiffiillu aallartinneraninngaanniit nalliuttorsiorpalaartumik ullaakkorsioqatigeeqqappugut Taseralimmi. Tassa oqaaseqarlutik aamma aaqqissuit siulittaasuat Jakob Peter Kattuffimmilu siulittaasoq piuana aamma oqaaseqarluni oqaluttualaarlutik ingerlasimaneq pillugu. Taava taamaalisinnarluta katingalisilaarluta oqaluffimmut naalagiaqatigiippugut. Silagissuaq anillakkat siallilaalersimagami. Kisianni qujanartumik sivisunngitsumik. Aamma siallerujunnginnami. Alianaaginnarporluunniit. Tassa aajuku takusinnaasavut malillugit aajuna unammiffissaq takusinnaanngorparput. Tassa aallartittarfiat uani. Aap, tassa 13-14 ukiulinninngaanniit qummut ukiullit naatsumik parruffissaat, arnat aamma atortarpaat qummut utoqqasaanut aamma. Taava Taamaasilluni tamarmik assigiinnerusumik. Ja. Paasisaqarniassammata. Tassa. Tassa piareersalerput aajuna siulleq. Aakakkua ikiterput. Piareerpoq. Nuumminngaanneersoq takusinnaavara, Arnavaraq Egede. Karl Kleist sissuertoralugu. Tassa. Pissanganassaqaat. Aamma. Taassuma uuma erpajasup erpattukkaanimut qaninnerup. Sungiusarluarsimanerit takussavagut qanoq ingerlajumaarnersut. Unammissut. Qajaq unammissutitut atorpoq. Ingerlateqqillugu Timotheus Poulsen. Suliniuteqarlutik aallartikkamik ataatsimoorlutik ingerlatilernikuuaat. Tassa ingiaqateqarnera una nassuiarsinnaaviuk? Tassa tamatigungajavik peqataasussat aallaavigalugu kissaatigippagu sissuerneqassalluni peqatigiiffiup iluani aaqqissuuttarpagut, kikkut sorliillu paarissaneraat kiap aamma kimik aamma paarineqarusunnerlutik ilaatigut kissaateqartarput. Peqataasussat. Taava. Aajuna. Tassami sissuerneqarluni tikeraajannaarneqarluni oqarfigineqallattaarlutillu pineqartarami iluarinerusarpaa aamma kisianni soorunalimi arlaannik pinartumik pisoqarpat. Umiatsiat pingaaruteqarluinnarput peqataanissaat. Uaniippoq. Tassa. Nummer 43, Malik. Malik Kleist. Nummer 37, Arnavaraq Egede, Nuumminngaanniit, kiisalu Malik Kleist, Forum. Malik Kleist, Qajaq alutornangaarami toornertalik. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Aallarput. Tassa. Unammisaqanngillat taatoqaraanni nukappiaqqani peqataavoq taava niviarsiaqqani peqataalluni. Aallartuni. Ukioq manna inuusuttuaqqat 13-14 ukiullit amerlanerusussaagaluarlutik Ilulissarmiut, Tikitseqilaarmiut, tikinngitsoornera aallaaviulluni unammisut. Aha, tassa. Marluinnariartarput. Ilumoorami unammisussaagaluartut peqataasussat Tikitseqilaaminngaanniit Ilulissaninngaanniillu Nuummi. Nuummiipput Ilulissarmiut. Maa 30 missaani. Taava Tikitseqilaarmiut suli Kulusummiipput. Taava peqataasussaagaluarput ukununnga. Ilaassavara peqataasussallattorsimanerit. Sila imaatsillugu. Uku ukiut eqqarsaatigalugit. Takkajaarsuuvoq silammut ingerlaffissaat. Qanormita misigisimasinnaappat? Ja, imatut sungiusimasarpaat, meeraanerminni amerlasuut peqataasarput. Taamaammat naatsumik paarruffissaq una naanneruvoq, oqinneruvoq, kisianni taamaakkaluartoq aamma naakkaluarluni, tamaviaarluni, nukiit atulertornartaramik taamaammat nukinnik atuinnartorujussuusarpoq, naannerugaluarluni. Kisianni sungiusimarrattarpaa sungiusarnerminni naatsumut paarruttarfik takissuseq illoqarfigisamik ingerlanneqartarami, taava sungiusarfiginerakkajuttarluni. Taava sungiusimarratikujuttarpaat kisianni taamaattut unammisassat aamma pissanganartuaannarput. Qanoq nallersuuffigisinnaatiginerlugu. Qulisimagaluarluni aamma. Ila ima parruffigissallugu piukkunnarpasippoq. Tassa iluarpasittorujussuuvoq. Kiappallaarani qulisimalluni. Suialaanngualaarluni. Kiagupiloornartarami ilaatigut. Taamaammat iluaannassooq ullumikkut unammiffiusoq. Kiagunnermi aamma nukinnik atuinnartarami. Soorlu. Tassa soorlu massakkut takusinnaallugu ugguuna filmiliutikkuarnavara siullinnguallalaartoq. Una umiatsiaaraq siuttuusoq malinnassuaq, taassuma aqqutissat aqqutigivai. Taamaalillutik sumut ingerlassanerlutik aamma nalornissutigissanngilaat. Uggornaraluarpoq peqataasussat ilai. Massakkut soorlu niviarsiaqqani pingasut peqataasussaagaluarput. Ataasiinnaq angupput Ilulissaninngaanneersut marluk takkutinngitsoorput. Tassa. Aap. Ungasiattaalaalerami. Suu. Ingerlalluaqaat. Assut. Ungasilliartupallapput. Anoraasuarnera soorlu sakkortusiallaqqalaalersimasoq aamma. Imannak anorlinngikkaluarpoq kisianni suilaalaalaarluni. Taava aamma nukappiaqqani aamma Ilulissaninngaanneersoq aamma peqataasussaagaluarluni aamma tikinngitsoorpoq. Tassa kisianni ajunngilaq, allatut ajornarpoq aamma angallanneq silalu, sila aquttorigatsigu angallannermi sooriarsinnaanngilarput. Pikkunartorsiussapput kisianni aamma nuannaassapput. Tamassa. Ukioq sungiusarfiusoq qaangiuttut massakkut unammersuarneq aallartittoq. Takutitsivigissallugu piareersarnikuullutik. Ingerlaarput. Taava taakku pereerpata 15-ini 17-ini ukiulinnut ikaarsaassuugut. Tassani peqataasussat aamma arlaliupput. Taava 15-ini 17-ini ukiut peqataassapput tulliullutik. Eqqaaneranngilaq aaqqissuisuninngaanniit ataatsikkut aallartinniarneqarnersut nukappiaqqat niviarsiaqqallu. Imaassinnaavoq ataatsikkut aallartikkaanni. Taanna ilaatigut piffissami atuinnginniarnermi taamatut naaqqiisoqartarpoq. Aamma uku immikkoortinneqarnerusarput 20-ni 34-ni ukiullit, taakkuinnaallutik aallartinniarneqartarput, kisianni peqataasussat sinneri periarfissaappat ataatsikkut aallartinneqartarlutik. Aamma massakkut taamaaliorput. Aamma Paaraarsummi taamaaliullattaarput nukarlernut. Tassa aasani takusinnaavara. Qanoq. Ingerlallualaaringaatsiaramimi. Tarrilerput uatsinninngaanniit. Tarriliipput. Tappikani uiagassaq, uiassuaat. Kaajallaffissimannut. Ullumikkut ukiut 40-nngortorsiorneq aamma maannaanngilaq aamma qajaq tammattaalinerani suliat imaannaanngittarput aamma pisariusuugamik saaqqutaalu. Tammattaaliorlugit sulineq ingerlavoq, ingerlasarpoq aamma. Marloqiusaavoq timersuutitullu qaannallu tammattaalinera siulitta sanariusiat ajornanngippat malillugu. Takusinnaasara malillugu kaajallat tassa. Malik. Malik. Siulliulaarluni. Aappaa illuatungaatigoorluni aamma aqqutaannaannaagami ajornavianngilaq. Taamaappasippoq naamik. Aajuna aamma immaqa assumoorpallaalaaleraluarsimasoq arnavara. Aa. Tassa malunnarsileraluarpoq sakkukilleqqippoq una anorersuarnera. Aatsaannguaq malunnarsileraluarami massakkut soorlu sakkukilleqqittoq. Aa. Aajuna umiatsiaaraq siulersortaasoq aamma nuereerpoq. Taamaammat utimut aallareersimapput. Aallareerpummi. Aajuna. Ingerlalluartorujuuvoq. Soo. Malik. Qajaq ilisarnarnermik. Tassa taamaappoq. Ilisarnaasersortarpat ilaasa nammineq kissaatigisatik malillugit. Aamma alutornarpoq taanna. Qalipaatit assigiinngitsut atorneqarput. Imaat uku ippernaqannginnamilu iluami massakkut. Iluaqutaalluni. Ilumut. Tullinnguuttut piareersaqquneqarnerit tusaanngilakka suli immaqa utaqqisaqalaarsimapput arlaatigut kisianni kalerrinneqareerput, paasitinneqareerput unammeqataasussat tulliunnissaminnut piareersimasarnissaat. Piffissaq ingerlapallattarami. Soorluli nuingajalissasut uagut aasana. Aap. Nuivoq. Nuivoq. Mali. Mali. Tassa taanna. Nuumminngaanniit Malik. Malik Kleist. 2012-imi inunngorsimavoq. Aap. Tassa tamakku mikisuararsuusulli peqatigisarpagut. Aamma unammisartut angajoqqaat allallu meeqqatik kalillugit, meeqqagut kalillugit peqataasut arlaqaratta. Taava tassa mikisuaraaneraninngaanniit ilisarisimalertarpagut. Tamakkerlutik maannakkut nuipput. Aap. Maliup tunumut qiviallattaalaannguatsiarpaa. Unamminngikkaluarlugu soorunami kisianni aamma siulliorussuseqarpoq peqarpoq. Ja, aana. Unamminissaq ullumikkut ima inissippoq. 7-9-34 ukiullit ministerit tullinnguupput, 15-iniit qummut tamarmik ukiullit, taavalu angutit 60-iniit qummut ukiullit marluk, taakkua aallaqatigissapput. Aa. Taavalu aamma taakku arnat piareerpata angutit 15-ininngaanniit qummut tamarmik ukiullit aamma aallartinneqassapput. 20-niit 34 ukiullit minillugit. Taava kingorna 20-niit 34 ukiullit immikkut arnat angutillu unammisinneqarumaarput. Aa, tassa. Pinngitsoortut arlaqarnerat ajuusaarnarunarpoq. Tassa paasinarpoq, ataatsikkut aallartinnissamut uku 15-iniit 17-iniit ukiullit aallarnerini arnani utoqqasaallu 15-iniit 17-iniit ukiullit aallarnerani arnat 18-19 ukiullit taavalu arnat utoqqasaat qummut ukiullit. Tassami 35, 20-niit 34 ukiullit kisimi immikkoorlutik aallartinniarneqarpalulerput. Taava ataatsikkut aallakaassapput arlaliullutik. Aamma tikinngitsoornerani, tikinngitsoortoqarnerani taamatut pisoqarpoq iluatsiinnartumik aammalu. Piareersalaannguassapput qularnanngilaq aamma kalerrinneqarlutik aallartissagunarsipput massakkut peqataasussat tullinnguullutik aallartussanngortut. Taava ataatsikkut aallakaatissapput aamma nuannertarpoq taamatut. Tamatigut una ajorami inuusunnerulluni utoqqaanerulaat aallaqatigisussanngorlugit qanoq nallersuuffigitigisinnaanernut. Imaluunniit aamma killormut utoqqasaajugaluarluni inuusunnerusunut qanoq unammillersimannaasi. Ilaa, tassa. Ingiaqatigiillutik aallaruni tassa. Qanoq, timitalerlugu malugalugu. Soo. Ja, taava uku aqqutigisaat massakkut ingerlaffigisaat taanna aamma atoqqittussaavaat taakku unammisussat. Assigiinnartarami takissusaani. Massakkut Malik. Assumukarpoq tinimukarami. Una paatungerput, paatungaa, ikaartarfiup paatungaa Kangerluarsuuma. Silammut sarfarnera malunnartarpoq, ukiut qulit qaangiupput maaniikkatta taanna maluginikuuara, ugguuna paatungaatigut ingerlagaangatta sarfarnera malunnarlualaartarpoq. Ingammik una paakinnera, ikaartarfiup ataatungaa. Taassumalu sinnera malunnarlualaartarpoq sarfaat atorluarniarneqarsinnaalluni aamma. Tassa nammineq aalajangigassaasarput sukkut ingerlassanerluni, toqqaannaavissanerlugu imaluunniit immaqa sarfaq uniuallalaarlugu. Taakku nammineq aalajangigassaasarput sukkut ingerlariassanerluni. Tassa. Ingiaqatigiikkunnaarmisimapput. Uiariartornerani qaninnerugaluaramik. Imaluunniit kaajalakkiartornerani. Aap. Tassa kisianni Malik tassa ingerlalluarpoq. Ukioq kingulleq meeraanera aali ukioq kingulleq massakkut peruallassimanera malunnaqaaq. Ukioq kingulleq kinngusoortoq kumiporami sissuertuullunga qaqippara, eqqissisimaqaaq. Oqaluukkakku attaveqarluarluni eqqissiivilluni imminut ikiorpoq tassami. Ikiorpara. Tassami sungiusartaraluaraanniluunniit ila ima nalunarsinnaasarami aamma qanoq qisuariassanerluni misigivissunngikkaanni. Taamaappoq. Sungiusarluartarneq immaqa iluaqutaasinnaasimavoq. Tassa taamaappoq. Sungiusartarsimanera malunnarpoq kinngusoorami eqqissiisimassutigigaa. Aamma toqqissisimalluni malunnarpoq. Toqqissisimasoq tassani pisumi. Pikkoreqaaq. Malik Kleist. Tassa ingerlalluartorujussuuvoq tunuata tunginnguanilu tassa Arnavara Egede aamma Nuumminngaanneersoq. Aap. Ingerlarujoorlutik. Arnavara unillattaalaarami imaassinnaavoq assaalilaartoq aamma. Ilaa. Aamma taamaannartarami. Tamaviaartilluni paatit tigumminerani immamullu attuutillattaartoq. Misullattaarlugit, masalaarlunilu. Taamaammat immaqa unillattaalaarpoq aamma immaqa ilimanarsinnaavoq unammisaqannginnami massakkut. Tassa. Unammisassaraluit tikinngitsoornikuugami. Allaanerulaariaannaavoq taakkortaa. Silatinnguatsinni arnaa soorlu tusaallugu. Tassa. Qularnanngilaq. Immamullu pissittarlugit pisarnikuuvoq. Nå, tassa. Tusaasinnaasaanik pikkorinneqarpaluppaa. Suu. Naa, tassa tikilerpoq. Ungasigunnaarpoq. Nuannisarpasippoq kiinaa takusinnaasara malillugu. Aap. Tassami aamma qanoq, ullut eriniginikuusat. Tassa ullumikkut aamma ila aallartikkami. Taamaappoq. Taamaalluinnarpoq. Malunnarpoq. Malunnarpoq. Massakkut tassa taanna eqqaasara Sarfaq. Ingerlagaluarluni assimut arriilisimaalaarpoq. Paarluataartorujussuugaluarpoq. Sukkanerusinnaanera Sarfamik kingaallisimaarsinneqarpoq. Apuukkiartornerani qiillassaasut. Ja. 13-ini, 14-inut. Ukiulinni pissartanngualuttuarluni tikikkiartorpoq. Malik Kleist, Nuumminngaanneersoq. Tassa. Taanna eqqaasara malunnarlualaarpoq ingerlanera isigalugu Sarfaq sakkortusilaaqqagami. Majuarpaa. Tulliit piareersarlutik aamma aallartereerput. Aap. Tassa. Tassa apuuppoq. Apuuppoq. Ja. Aana qullatallappai. Suu. Pikkoreqaaq. Assut. Arnavara tunumut qiviarpaa sumut killinnersoq. Suu. Qiviarlugu. Aamma. Sarfarnera tassa oqarnertut maluginiagassaasimassaaq. Tassa taamaappoq, taamaalluinnarpoq. Sungiukkiartulissuaat naatsorsuutigivara. Aamma tamakku ilanngullugit naatsorsugassaasarneri inuusuttuaraangami uku. Immaqa iluamik misilittagartusiartortussaallutillu. Taamaappoq. Tassa aamma kingullermik tamaani unammersuarneq ingerlanneqarpoq ukiut qulit matuma siorna. Taamaammat ilimananngilaq immaqa tamaani misiliisimanissaat ukiut eqqarsaatigalugit. Joo, taamaappoq. Joo. Aamma piffimmut tamakku unammiffiit assigiinngitsuuneri, unammersuarfiit assigiinngitsuuneri, eqqumaffiginiagassat ilagisarpaat. Taava qanoq ingerlassanerluni Taanerusukkuussanerluni, qanoq ingerlaallassanerluni. Aamma taakku ilanngullugit sissuigassaasarput. Navara kiuppoq. Tassa nalunngilara anaanaata aamma qaanniullugu pisaraa. Suu. Aamma piginnaasaqarpoq. Qajartornerinnaanngitsumik arnavaraq. Takullattaassuinnarsuarpoq unammersuarnerup ingerlanerani. Aamma allunaariaqattaallaqqissuuvoq. Kingullermik angusarissaartoq eqqaamaniarpara. Tassa apuulluinnalerpoq. Qungujulavoq. Aarit. Tassa. Tassa apuuppoq. Ja. Apuuppoq. Pikkoreqaat. Suu, ilumut. Tassa tullinnguutissapput. Arnat sinneri. Aa, nuivoq Juaanna. Juaanna tassa. Siulittaasorput. Uanga massakkut Qaannat Kattuffianni 2023-minngaanniit siulersuisunut ilanngukkama. Siulittaasup tulliuvunga. Aatsaat misiliillunga. Kisianni alittarisassanut tunngasut allallu ilisimalaarerakkit iluaqutaavoq. Aap. Aamma nuannerpoq. Suliassaqaaluttarpugut. Tassa Nuumminngaanniit utoqqaat 60-inik qummut kingullerni. Tassa peqataasussaavoq Asger Wang Wiig. 1958-imi inuusoq. Taakkunani aamma ukunani aallaqataasussatut ukua angutit utoqqaat 60-inik qummut kingulliit arnat aqqutaat, naatsumik aqqutaat ingerlattaramikku. Aamma timimut pikkunarsereertarami taama taamatut ukioqarluni. Tulluunnerummat taamatut aaqqiisoqarnikuuvoq. Taavalu aamma Peter Olsen Ilulissaninngaanniit 1951-imi inuusoq. Taanna utoqqaanersaassuup peqataasuni. Uanga ataatarivara. Suu. Taakkua marluullutik aallaqataassapput. Assaat piginnaanertut ilaa. Ilumut. Suu. Ukiut eqqarsaatigalugit. Taamaappoq. Qaqutiguulaarpoq. Ja. Piareersarput aamma piffissakilaarnikuugami piffissaq sivikitsoq. Sivisuallaanngitsoq piareersarnissamut paasitinneqarnikuussagami peqataasussat sinneri. Piareersarujussuussapput. Kisianni ungaserujunngitsoq naatsorsuutigikannerpara piariissasut piareeqqakannereernikuugamik. Unammisassanik tulliuttuni naliliisartut assatsittoq. Mangalaartuugunik tulliullutik assattaasussat naliliisartuusussat. Taava taakkua angutit utoqqaanerit peqataasussat saniatigut arnani aamma peqataasussat sinneri maaniittut, 50-inik qummut ukiullit aamma peqataassapput. Taakkunani maaniippoq kattuffiup siulittaasua Juaanna Tobiassen. Taannalu taassumalu aamma maaneereerluni, internationalimik peqataasoq. Renate Heinz Tysklandiminngaanneersoq. Aamma taanna peqataassalluni. Taassumalu saniatigut aamma 35-nik 49-nik ukiullit aamma peqataassallutik. Paninnguaq Olsvig Nuumminngaanniit taavalu Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanniit, taakku tamaaniit peqataassapput. Ilulissaninngaanneersut peqataasussaagaluit pingasut, peqataasinnaakkallarput massakkut uunga unamminermi. Taavalu inuusuttuni arnani 18-inik ukiulinni peqataassooq Ria Josefsen Nuumminngaanniit. Inuusuttuaqqanilu 15, 17-inik ukiulinni aamma peqataassalluni Nadia Enoksen Nuuk, Pakkutaq Nuuk, Niviaq Abelsen Knudsen Qaqortuminngaanniit aamma. Arnat 18-inik ukiullit aammalu arnat 35-nik 39 ukiullit. Kiisalu. Kiisalu. Taakkua. 50-inik qummut ukiullit. Aqqit taaneqartut. Imaassinnaavoq kukkulaarsimagikkit taasakka. Ukua 15, 17-inik ukiullit ilanngullugit taaneqanngillat. Kisianni soorlu peqataasussaassagaluartut imaakku taanngitsuuallalaaraat. Nå, taajorpai. Aajuku. Tassa 15-inik 17-inik ukiullit peqataassapput. Kisinngilakka qassiunersut kisianni arlaqalaassapput. Tassa takanani piareersarfimmi qaannat amerlatsikkaluttuinnarput. Johanne B. Tobiassen Nuuk, kiisalu internationalimik peqataasoq Renate Heinze Immaqa. Taakkua piareeriarpata aallartinneqassapput. Aajuna Tysklandiminngaanneersoq qasersumik internationalimik peqataasussaq qasersumik qajaqarpoq. Taanna. Aamma nasaqarlunilu. Tikinnissaanut ilisarinialaagassaassapput. Inersu. Aamma tassungiulluinnaraanni paartariaasigut ilisariniarneqarsinnaalersarput periusai. Peqataasartut ilisarisinnaalertarpagut. Allaanerulaarpasippa? Takoreerpiuk paartoq? Naamik, takunngivippara. Aamma tassami. Tikereersimasut tikippugut. Tusarpara qaannamik nassarsimasoq. Taavalu pingasunngorlugu avillugu. Tikikkamilu katiterlugu. Oo. Taamaasinnarluni amerlugu. Taava piareerlugu. Siusinnaalaarlutik tikiinnarlutik. Kaffimik najorsilaarallarpoq. Tassa aamma paasivara tamaani Tysklandiminngaanniit radio. Ilaat malinnaajartorluni maanna aallakaatitsoq. Taakku. Tassa immaqa uumap ingerlanera tamaani qanoq aamma malinnaaviginiarneqarsimavoq. Uagut nunatsinni aamma unammersuartoqaraangat malinnaarrattaratta. Tassa timersuut nuannersuuvoq. allanik pisariunerulaaraluarpoq. Kisianni aamma siulitta inuuinnarnissaminnut tunngavigisaa ingerlatiutigalugu sanallugulu piareersarnerani assigiinngitsut eqqarsaatit aamma takkussuussinnaasarput. Qanoq eqqarsariallaqqissimatiginera tupinnartarluni. Taavalu sananeqarnera qajap immaqa pitsaatigaaq allanngunngisaannarpoq. Ukiuni taamannani nunarsuarmilu aamma qanoq issuarneqartarluni. Tassa taamaappoq. Plastikkinik qajaliortarneq aamma eqqarsaatigalugu uku uagut qajatsinninngaanniit qajaliortarneq aamma imaattorneqartariarmat. Tassa maannakkut inissikkiartuaarujoorput. Suu, tassa taamaalluinnarpoq aamma uku sannaanut tunngatillugu allanullu uani unammersuarnermi peqataassagaanni piumasaqaataavoq qaannap sannaa qangatut sananeqarsimassasoq. Misissuisoqartarpoq, qaannanik misissuisoqartarpoq ilaatigoriarluni, nutaaqarsimappat qaannanik, ilumut qaannap sannaa periusitoqqat malillugit sananeqarsimanersoq misissuataarneqartarpoq. Piumasaqaatitaqarpoq annertuallaanngikkaluani kisianni taamaattoq allaqqasoqarpoq malittarisassani, suut, qanoq qaannami malinneqarnersut. Suu. Aap. Taava uniorluinnarsimappata oqartoqarsinnaasarpoq taanna qajaq ilaasinnaanngilaq. Tassa sarfannguatsiaramimi, qanormaa inissikkaluaraami ilaanni. Tassa kuugussaapallattarpoq. Massakkut avalassimasut takusinnaasakka en, to, tre, fire, fem, seks, syv, arfineq-marluk. Taava. Piareersartullu kakku. Uani. Kanani piareersartut aamma. Arlaliupput. Aa. Qulit sinnerlugit piareersimarpasilerput. Amerlalluni soorlu taamatut parrulluni. Arlaatigut aamma sissuernartoqartarpa? Soorunami, sissuinngikkaanni apoqaannissaq imaluunniit imminut akornusersuunnissaq qanittuararsuusarpoq. Aamma ilaatigut arlaliulluta peqataagaangatta uatsinnut qanilluta aallartaratta taavalu kingulliorusuttoqarpallaarneq ajorluni. Taamaammat imminut qanillivallaarnissaq pinaveersaartittariaqartarpoq. Taavalu aamma malitassani akornusersuisimannginnissaq kingulliugaanni ataqqisariaqartoq siulliusoq. Uma. Aatsaannguaq tysk inuisoq. Tassa taanna atia taajuminaalaartippara Renate Heinz taamatuugunarpoq. Naqqani kingullerpaami allattungaatini pissarsiarinikuusanni ersippoq. Aap. Massakkut skærmi marluk atoratsigilaa. Aa, taava aajuna massakkut takuneqarsinnaasoq. Aa, aa. Tassa piareersartut maannakkut takuneqarsinnaapput. Aa. Attaviaana iluatsinnaviileraluarmat massakkut tassa. ataavarnerusumik isigilersinnaanngorparput. Aallartikkatta unillattaaleraluarami. Aap. Massakkut naliliisartuninngaanniit uku aallartussat tulleriiaannerini piareeriarpata atii tulleriiaallugit ajorneqassapput taava tassaniinnerlutik uppernarsarniarlugu paatitik qullarlugit, tassani aallarfissamiillutik paatitittarpaat. Inuusuttuaqqat peqataasussat piareerparput. Aamma utoqqasaanni angutit aamma takuakka piareersimasut. Angutitassaat unammisut. Ajunalu soorlu 44. Aap. Tassa taanna Dorthe Møller Frederiksen Qaqortuminngaanniit. Aap. 15 17-iukiulin peqataasoq. Sorpa aamma. Aap. Sofia Rosa. Aap. Sorpa. Aap. Ulluinnarni Sorpamik taaneqartarami. Taaneqartut paatitik qullartartuugunikkit. Tassa piareersimappasilermata taajulerpaat. 15 17 ukiulinni Dorthea Møller Frederiksen, Qaqortoq. Arnarissaq Olsen Davidsen, Sisimiut. Aap, paatinik qullarpaa aamma. Nivi Dalager Larsen, Qaqortoq. Aap. Aana maani qaninnerpaa. Knudsen, Qaqortoq. Aap. Pakkutaq Egede, Nuuk. Aap, tungujortumik Pakkutaq qajaqarpoq. 18 19 ukiulinni Ria Josefsen, Nuuk. Aap, Ria, aamma qajaq ilisarnarpoq. Aap, aappaluttunik talitalimmik atoriarami aamma. 35 49 ukiulinni Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Sorpa. Sorpa. Paninnguaq Olsvig, Nuuk. Aap, Paninnguaq. Asanna. Ungasinnerpaaq issiavigisatsinniit. Aap. 50-inik qummut ukiulinni Johanne P. Tobiassen, Nuuk. Nii. Ja. Internationalimik peqataasoq Renate Heinze. Heinze. Kiisalu angutit utoqqasaat angajulliit 60-inik qummut ukiulinni Peter Olsen, Ilulissat. Aap. Nappaavoq. Aska von Vink, Nuuk. Taakku imminnut ungasinngillat. Tassa umiatsiaat una erfalasorsuaq qanoq taasariaanerpa? Ilisarnaq erfalasoq. Aap, tungujortoq taanna malinnaaffigissavaat. Frederiksen, Qaqortoq, uniinnartoq. Tassa aatsaannguaq ingerlaffigisaat aqqutigeqqissaaq. Suu. Erfalasoqarpoq. Tassa ukua aamma unammilerput. Ja. Immaqa. Tassa nuannissaaq taakkuulluni aamma uku utoqqasaallu inuusuttullu angutillu utoqqaanerusut ataatsimut aallartileramik. Taava aamma imminnut qanoq unammillertigisinnaanerlugit angajullerit imaluunniit inuusunnerit takussuaat. Aamma inuusuttunik malunnarluartarpoq, soorlu ukiut, uku ukioqatigiit soorlu 15 17 ukiullit, taanna nukarlersaagaanni, taava suli timi inerilluarsimanngitsoq suli. Taava taakkununnga angajullerunaanut unammilluni. Immaqa nalingerusunnartarput. Ii. Ja. Isiginnaartut. Rosa. Rosa qiimmassaarpalulerpoq aasiit. Qullaqutigut marluk nalaannut naligiissaalaartuugussi. Tassa. Naligiileriarpata aallartussanngorpasipput. Rialu, Ria tunuarteriaruit. Ikioqatigiilaartuugussi aajukkut taqutit marluk, Nivi tunuaritsi, Nivia, Ria. Tassa ukua taqutit marluk. Nalaani. Aap, naligiinnannileriarassi. Aallartussaassagamik. Aallartilerpassi, ingerlaartuarisi. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi! Arit. Naatsumut paarrunneq. Naatsumut paarrunneq. Tassalu aallarput 15 i 17 ukiullit, aamma 18-19 ukiullit. Kiisalu 35 i 49 ukiullit. Aammalu 50 i 59 ukiullit. Aammalu angutit 60-ini qummut ukiullit. Ukioqatigiiaat siammasittorujussuit. Suu, siammasittorujussuullutik aallarput uku uatsinnut qaninnerit. Sangortuulaarunarami aamma sarfarnerani maluginnguatsiarluni. Kisianni taamaattoq ungalliusoq paninnguaq soorlu siuaqqallualaalertoq. Johanne B. Tobiassen. Taavalu Johanna. Taakkua siulliupput. Kiisalu Askeron Mink. Pingasoqiusanngorlutik. Ingerlarpasipput. Katigukkiartulissapput, siuleriiaatilissapput taamaasinnarlutik. 112. Soorlu siulliorpasittoq. Paninnguaq Olsvig. Paninnguaq Olsvig siullinngorpasikkami. Taavalu Johanna P. Tobiassen aamma malinnaavoq, ungasilaaraluarlugu, imminnut ungasilaaraluarlutik taakku naatsorsooruminaalaalerlutik. Aallarnermut kisianni soorlu siullinngortoq. Paninnguaq. Aallarluassagaanni qanoq aallarluarusunnartarpa? Tassa tamakkiilluni aallarniartoqartarpoq arlalinni. Aamma ilaatigut eqqissillutik aallartarput. Kisianni aamma aqqut taannaannaannginnami sinneranut nukissaq aamma eqqaamasariaqarneri ilaatigut naatsorsorneqartarpoq. Taamaakkaluartoq inisserilaarnissaq, immaqa siulliunniarniaraanni siulliit akornanni pereersimasariaqarpoq. Aamma qajaq ingerlatillugu anguniarnera imaannaanngitsuugami ingerlasorlu namminerlu anguniarsaralugu taamaammat tassunga siullernut akuuniaraanni siullernut qanoq katatinni naveersaarnissaq pisariaqartarpoq. Tassa uku suli siammasissumik aamma inissisimapput. Tassa paatsuutsiarsimasugaana, massakkut aqqutissaq una takineruallalaarpoq nukarliit ingerlanneraninngaanniit. Tassa qeqertap saavanut uku ingerlarpasipput. Kaajallatassaat puttaqutit marluk ersipput. Takulerpakka aatsaat. Ersipput maanngaanniit aamma una skærmikkut ersipput. Marluupput. Taakkua kaajallakkiartussavaat. Tassa kisianni uani inissisimavit piatsinni, silammut qanoq. Isaanneqqaarluta aatsaat isitsinnik toqqaannaq takusinnaavavut. Taava kisianni qujanartumik uku assiliissutit takutissinnaavaatigut qanoq ingerlanersut. Suu. Pissanganassaaq tassunga aatsaannguaq aallaramik. Siulliullutik ingerlasut suli siuttuunersut. Assorujuk ingerlalluartorujuuppasipput. Angutit 15-iit 17 ukiullit, 18-iit 19 ukiullit, 35-iit qummut ukiullit, taakkua piareersaqquneqarput. Tassalu piareersarpuagut angutit 15-iniit 17 ukiullit, 18-iniit 19 ukiullit, inuusuttut utoqqasaanut inorsarnersut tassa takussuagut. Imaluunniit inuusuttut. Tassa taakkua piareersarpuagut. Utoqqasaat inuusuttut inorsarnersut takussuagut. Aamma taakkuullugit nuannissaaq. Nielsen, Nuuk. Taannaana Tysklandimi ujakanneraluarinnga. Qernertumik nasaqarpoq ilaa. Aa, Qasersumillu qajaqarluni. Aa, kinngusoqarpoq. Kinngusoq kisianni ingerlaat tikippaa. 49 ukiullit, Gideon Gideonsen, Qaqortoq, Wilhelm Ingi, Nuuk, Jakob Davidsen, Sisimiut, Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, Kasper Larsen, Sisimiut, qanoq Abel Jakobsen, Qaqortoq, pisoqaratarsimasinnaava? William Olsen, Sisimiut. Imaassinnaavoq paatini takulluanngilara aamma qanoq ilinnera. Olsen, Nuuk. Carl Peter Johansen, Sisimiut. Paatini malinnartorsimasinnaava. Eqqaatigut nuereerpoq inuttaa. Tassa aamma qajartortoq qaninnerup unammeqataagaluaruniluunniit pisussaaffigivaa ikiussallugu. Takusinnaasanni Juaannap P. Tobiassenip tikipallappaa aamma najuukkiartorluni. Aana makippoq. Suu, makisinneqarpoq. Aa, nippaqqippoq. Aa. Nammineq aalajangerneqartarpoq ingerlaqqissanerluni. Periarfissaqarpoq kinngusooruni qajani imaarteriarlugu piffimminninngaanniit ingerlaqqissinnaalluni. Kisianni nammineq aalajangissuaq qanoq pissanerluni. Juaanna P. Tobiassen aallaqqippoq. Aallaqqippoq ikiuutilaariarluni. Ernumagiunnaarsimaaviuk ingerlaqqissimassaaq? Suu. Tassa ilisimatinneqarpugut startnummer 47, Nivi D. Larsen, Qaqortoq, unissimasoq. Aa. Piareersimasoqarsinnaaguni. Taava taamatut pisoqarnissaanut, kinngusoortoqarnissaanut sillimasoqartarpoq. Takkunneqarpat kissalaartup iserfissaqartinnissaa taavalu tippinik allalillu aamma nakkutilliisut aamma paarisarput tamakkunannga sillimaniarsaatigalugu. Ja. Qajartornermi tassa aamma maani kinngusaarnerlugu aallunianngikkaluarani misilittariaqarpoq ilaa. Aa, tassa taamaappoq. Taamaanngippat piumasaqaataavoq 18-ileernissami tungaanut puttaquteqassasut. Taava 18-ilereernerup kingorna makittaqalersimanngikkaanni aamma innersuussutaavoq aamma puttaquteqarnissaq. Tassani sillimaniarneq. Aamma uippallertoqaratarsinnaagami ilaa. Tassa taamaappoq. Sapissuseqartariaqarpoq immami ajaperfissaqanngitsumi taamatut pisoqarnissaanut, pisoqariataarnissaanut sillimanissaq aamma eqqarsartaatsikkut. Kisianni tassa taanna paninnguaq siuarlualaavissimavoq. Siuarlualaavissimarpasippoq, siuleriiaanneri aallartippasipput, tunuleriiaanneri. Angallammiit assit nuipput. Qanormi taava. Tassa kisianni paninnguaq ingerlalluaqaaq. Sukkavoraasiit aamma misilittagartuvoq, pinertusarlunilu, angusarissaartarlunilu. Inuusuttut takutippaa suli pisinnaagasiulluni. Tassa. Qasialaariarmat aamma soorlu ilisariuminaalaartut. Aa. Qulisimalluni. Suu, aamma anoraa takkunneruallalaarpoq. Anoraa suarnera ersarissiallaqqippoq aasiit. Suu. Aamma aamma malunnarunnaarneqqissasoq. Ila, neriussuunga. Takananngaalaannguarnera. Kisianni soorlu aamma qaammaallattoq. Ilumut. Qulisimanera qanoq qaamanerulaalerpoq. Aallarteqqaarnerani. Aajunalu. Nå, uiagassaq siulleq ungasigunnaarpaa Paninnguaq Olsvig Nuumminngaanneersoq. Uialiivippaa. Pissanganassaaq tullia kinaassanersoq suli takunnginnakkut ugguuna ersissaaq. Ersikkamik. Ilisarisinnaassajunnaarsivarput immaqa. Tassa unilluni nalunaarnikoq Nivi T. Larsen Nuup puttasumut apuunneqangaalerpoq, nunaqqataa piareersimasinnaagunik Qaqortormiut. Uiarpaa. Uiagassaq siulleq uiarpaa. Aap tulliulluni aamma nuivoq Peter Olsen. Tassa utoqqaanersaat. Angutini. Taava pingajuulluni nuisoq tassa taanna tyskeq. Aa. Angallat, nanoq inuk, angallat. Taakku Peterlu tyskerlu ungasinngillat imminnut. Peter Olsen 51-ernisaavoq. 1951-ernisaavoq, utoqqaanersaavoq massakkut peqataasuni. Aa. Aamma ukiut arlalilaanngorpaat utoqqaanersaasarluni massakkut. Aa. Naa tassami. Ukua paarrunnerni peqataasarnermini tamaasa peqataaffigisarnerini. Kisianni maqittarneq unitsinnikuugatsiarpaa ukiut. Naluara kingullermik qanga maqinnersoq. Kisianni taanna aamma unammeri assorunnartuugami. Tassa aatsaat angallammiit assit nuitsiariarmata. Maanngaanniit maninnerusorisat kisianni soorlu aamma silarpasinnerpaaffiani qanoq, mallernerulaarpasittoq. Maani ilorpasitsikkiartornerani maleerukkiartorami. Aa, tassa takanannga anoraa takkusimaarnerulaalerpasikkami. Taava takanani uiagassami imaluunniit kaajallaffissami nuisanerulaaramiuk anori imaq. Kangerluup paatungaa tamanna. Tassa. Ja. Nivi. Nivi Dalager Larsen tamaanga apuuppaat. Aa, ajorpasinngilaq. Aamma qiiammerpallaarluni unikkusuinnarsimavoq. Norsalaarneranimi ilanngullugu kiinamut aamma. Timinilu nillerteriasaartoq. Immaqa merserilersimavaa. Pikkoreqaaq taamaakkaluartoq. Ja. Misiliisinneqarniakkajuttarput, kingusoorsimasut taamannak avaannginnerussammata, imaluunniit anusinngunnginnerussammata, atisalerteriarlugit allanik piareeraangata misiliiseqqilaarlugit tullissaanimut nangialersimannginnissaq anguniarlugu. Tassa aajuku. Assitai Nivi apuunneqartoq. Takusinnaavarput. Aa, nunaqqataa. Tigulluarpai. Suu. Uku parruttut. Soorluli. Qanoq, ataatsimoornerulersimasut. Aap, tassa pingasuullutik imminnut qanittuararsuanngorput. Paninnguaq siulliungaatsialaannguarami. Peter Tyskillu. Qanormaa una. Tysk taassumaatsiaq. Taassumalu malikkamikku. Tassa ukunani allagattani. Tia eqqaamajuminaalaar. Renate. Renate. Taakkua pingasuullutik. Ingiaqatigiinngikkaluarlutik. Siuarsimaalaaramik. Tassa takusinnaasatsitut takanna Kaajallariaq itillioraarpoq. Alaarluni sissuernalaarsimassooq. Sillimanarlunilu. Sillimanalaarlunilu. Taamaakkaangat sungiusarluarsimaneq sunniuteqarsinnaava? Soorunami aamma sungiussisimaneq. Qaannap aqunnissaanut, makitatinnissaanut sungiussisimasariaqarpoq. Soorunami ikiinnarluni sungiunneqarsinnaannginnami. Taamaammat aamma misilingarneqalaartarpoq. Misilerusuttut misiliisarput. Taava aajukua Paninnguaq Olsvig Peter Olsenilu ingiaqatigiilersimapput. Tassa. Ingiaqatigiilluataangaaramik. Suu. Qajaaluunniit immikkoortissinnaanngingajappat uanngaanniit. Aap, tamarmik qaqortunik qajaqarput. Suli Peter pisinnaavoq. Takutippaa. Qajaq una ingerlasoq soorunalimi uninnganginnami ingerlatillugu angujuminaattartuuvoq. Anguniarsaralugu qasunartorujussuusarpoq angujuminaakkaangat. Tassa qalliartorput. Ja. Taava pissanganassuup taanna aamma tyskeq. Renate. Renate. Atia takoqqilaartariaqartarlugu. Suu. Qanoruna 1966-ernisaavoq. Ja. Aamma ukioqqortulaannguartukasiugaluarluni pinertoqaaq. Soorlu ernini marluk aamma maani maanga tikeqatigisimagai. Taava aamma uani assimi takusinnaassappakka Nuumminngaanniit tungujortumik qajalik taannaanasoraara. Tunuaniittoq. Askavogni. Luingaaqatigiipput. Tamarmik Nuumminngaanneersut taanna Aska, angutini utoqqaanerusuni peqataasoq. Uku ukioqatigiit malillugit siulliusut tamarmik normu etsiullutik una internationalini aamma peqataasut immikkut kajumissaatissatut tunineqartarput. Nalunaarfigineqarpugut startnummer 49, Niviaq Abelsen Knudsen, Qaqortoq, uniinnartoq. Nunaqqataa piareersimasinnaagunik Quttasuni. Tassa mallilaarnera. Peqqutaasimasinnaavoq. Ilimanarpoq. Mallernera peqqutaasimassooq. Massakkumut suli ima nangiarilaarsimavaa. Naluarput soorunalimi kisianni. Ukiullit, 18-19 ukiullit. Taamaariaannaavoq. 49 ukiullit. Aajukua, tassa Paninnguaq Piitalu ingiaqatigerujoorput. Renate kingulliulaalaannguarluni kisianni ungasinngilai, qanittuararsuuai. Sukataanngikkuni angutiinnariaallutik. Nalussanngilai inuttaasa. Ungasigunnaarput. Ingerlalluartigalutik. Aajuku uagut issiavigisatsinniit immaqa qanoq qalipaataa maanngaanniit ersilerput. Suu. Tassa minutserpassuujunnaarput siulliit apuunnissaannut. Suu, taakku siulliit pingasut immikkuuallalaannguarlutik, siuaallalaarsimallutik. Taamatulli. Aamma taamatut sisamaallutik ataatsimuualullutik ingerlaqatigiiaarput. Unammipput. Pissanganarsimassaaq aamma taakaniilluni. Suu, akornanniilluni. Qimataarusunnassanngilaq. Tassa qalliartorpaama una apuuffissaq. Uani aamma soorlu piumaguni sukataarnerulersinnaapput imaluunniit suli. Ja, tassa ilimanarluinnarpoq aamma nillersuisut nuinerani tikikkiartornermi nukissani aamma tuniseqqittaramik. Taava takutitsilluarusunnartarpoq aamma tikikkiartorluni sukkatsisimaarluni aamma takussaasarpoq taamaattoqartarneq. Taamaariaannaapput. Peter Olsen-iuna ikungaamilaarsimasoq. Tassa immaqa una ilimagilluinnarpara puttaqut tikiffimmiittoq uatsinni ungasinneq. Taassuma tungaanut ingerlasoq. Tassa naatsorsoorikannersimassavaa sarfarnera tassuunaaruni ilimanaavippoq. Sarfarnera sivikinnerusumik atussallugu. Tassa Renate aamma soorlu angunerulaarsimasoq. Naa. Ai. Siinnaariat qiimmassaallutik aallartipput. Aap. Tassa. Qanittuaranngorpummi. Aamma kingulii aamma ungasorujukkunnaarput. Qalipaataasigut ilisarnarsiartuarusaarput. Suli imminnut unammisoruusippulluunniit uku siulliullutik tikikkiartortut. Ila imminnut qaninngaarami anersaartarnera soorlu tusaasinnaassasut. Imminnut tusaasinnaasimassuk. Joo. Tassa ilungersuataarput. Inertoqaat. Tassa malunnarpoq. Tassa taanna eqqaasarput. Qanillinermi apuutilivinnermi nukissat kingulliit atornerusinnaallugit sukkatsittoqartarnera. Aana qungujulasorujuuvoq. Suu, tamarmik qungujulapput. Ja. Nalitequlerivaat. Suu. Tassa. Unamminerni siulliit apuuttut. Taa. Apuutinngilaarluni uninngartoq. Ja. Renate. Renate amaappoq. Taava. Ja. Pissanganarpoq aamma tulliit ataatsimuugaluttut ikku sisamat. Aamma tassa soorlu ingiaqatigiingaatsiarpasittut aamma. Tassa taamaappasippoq imminnut qanittuararsuupput. Aakkakku siulliit pingasut apuuttut. Aamma apuuteqataavoq Renate Heinze. Heinze. Tyskland, Germany. Tysklandiminngaanniit. Takanna apuussimallutik. Iluarusupput. Iluarusupput. Soo. Taanna attuullugit. Ja, nuannisarput. Assut siulliugamillu ekstraralugu. Nuanneqaat. Anorasuaraasiit taanna takkuteqqippoq. Aap, anorasuarlu. Aap. Soorlu ukunani ingerlasuni, nuisuni pakkutaq Nuumminngaanneersoq siulliullugu tikikkiartortoq. Tassami siullinngorsimasoq. Askarilu suli ingiaqatigiippasipput imminnut qanipput taakku takunikuusagut. Ja. Eqqissivillutik. Pissartaq. Ja, pissartartoqqalunngui. Ilini quleralugit. Joo. Aajuku. Aha. Ilisarisinnaalerpakka. Tikikkiartortut. Tullii. Soo. Qajaajun Qajaa tungujortoq pakkutaq taanna niviarsiaqqani peqataavoq, uku pappilissanik takoqqaalaassuakka kukkulluataarusuppallaanngilakka ukiut nisorlerniinnersut. Pakkutaq 2008 inunngorpoq. Aap. 15 17-ni ukiulinni peqataasoq. Taavalu Nadia Enoksen aamma avalliulaarluni malinnaavoq. Nuumminngaanniit. Aap. Nuuk kiisalu Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Aap, Sofia Rosa, sorpaamma. Akiulluavippoq apuutilerpoq. Ukulu tullii aamma qalligaluttuinnarput. Aap. Qalliartornerminni angumeriartorpai. Pakkutaq tungujortumik qajaqarami aamma ilisarnartorujussuuvoq. Taanna ukioqatiminni 15 17 ukiulinni normu etsinngoraluttuarluni apuutilerpoq. Ja. Taavalu kinguninnguani ingiaqatigisaa. Aap. Pakkutaq apuuppoq. Pakkutaq apuuppoq. Askarilu normu 2-nngorluni ukioqatigiinni. Siulliulaarluni Nadia Enoksen, Nuuk. Kinguninnguani Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Ja. Nadia ukioqatigiinni taakkunani normu 2-juulluni apuuppoq. Taava Sofia Rosa ukioqatiminni aamma normu 1-iulluni. Aamma aasalloqi. Paninnguaq Olsvig 1-iuvoq. Aap, uffami, ilumut. Ilumut taava Sofia Rosa 2-juulluni. Tassa. Ja. Tunuani marluk aamma aajuku apuukkiartorlutik soorlu. Ja. Aappaa aamma sukkatsikkiartulersoq. Aap, Arnarissoq. Olsen Davidsen. Sisimiuninngaanniit aamma apuuppoq. Normu pingajuulluni. Ataataata ingiaqatigivaa. Ikkoqaa aamma ukiukinnersaavoq. Qanoq tanngassimaarnaq. Soo, anaami. Qaqortormiut. Pakkutaq. Nivia Puttasun apuunneqartoq. Pakkutaq angajulliuvoq. Taava Arnarissoq angajulliup tulliuvoq taakkunani 15 17 ukiulinni. Aakulu aamma tikiffissap tungaanut ingerlaarput Ria Josefsen aamma Johanne P. Tobiassen Nuuk. Ja. Johanne. Johanne ikiuinikuunera immaqa minutsialunni. Aap, naleqarpoq. Taamaakkaluartoq. Aamma ukioqatimini. Siuvoq, aamma Renate internationalininngaanniit peqataanngilaq. Taakkua angutit piareersaqquagut. Taava tassa tullinnguupput angutit inuusuttuninngaanniit taamatulli 15-17 ukiullit. Taavalu sinneri qummut 20-ni 34 ukiullit minillugit aallaqqatigiissapput. Uku piukkunnarseruttornerani taakkuinnaatikkusunneqartarpat? Ukioqatigiiaat uku ilaa ataatsimoortinneqartut. Kisianni uku. Tassa uku tuukkannanniuttuusarput. Taavalu saniatigut qajartullammammut pointinik katersisuullutik. Taava taakku akornuserneqarpallaannginnissaat. Peqqutaanerusarpoq ataatsikkut aallaqqatigiitsinnginnerini. Immaqalu aamma amerlassusaa aamma ilaa. Ria Josefsen aamma Johanne P. Tobiassen. Tassa taakku immikkoortinneqartarput. Taava aamma unaani ilanngullugit eqqaalaarusullugu pinngitsoorani aamma unammisunut ilaagami illoqarfikkuutaarluni soorlu kuultinik katersineq. Taava illoqarfikkuutaamik normu etsinngortut aamma pokalinnattut pisarami. Taava taakkunani Ilulissarmiut eqqornerlunneqarput. Suu. Taakkulu aqagu tikinniartussaassapput. Johanne P. Tobiassen, aamma Ria Josefsen. Nuuk. Ja. Nuummiut apuukkaluttuinnarput aakakku. Aamma pikkoreqaat. Assut. Aamma Ria nersualaagassarujussuuvoq. Ajunngeqaaq. Kisianni Ria itsiusussaavoq tassa. Ukioqatimini kisimi imaattorami. Kattuffimmi siulittaasorput. Kattuffimmi siulittaasoq apuukkaluttuinnarpoq. Tikikkaluttuarpoq Johanne P. Tobiassen, Nuuk. Ja. Apuuppoq. Apuuppat oqarfigissuaat. Immaqa. Johanna apuuppoq, aammalu aana Ria Josefsen, Nuuk. Ja. Nuan. Apuuppoq. Tamarmik annunngillat. Isiginnaariat aamma nuannisarpalupput. Angutit 15-17 ukiullit, 18-19 ukiullit. Kiisalu 35-49 ukiullit. Ukuusut. Andreas Isaksen, Qaqortoq. Ruben Evik Nielsen, Nuuk. Kuluk Jensen Poulsen, Nuuk. Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq. Taapsi M. Jeremiassen, Nuuk. Anoraasuarnera. Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. Nikilaartarami. Seqinerlu nuisanngeriarami qiianarsilaalerami uanga kavaajaleqqilaalerpunga. Piareersarnerit aallartussat tulliit ilutigalugit. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Kasper Larsen, Sisimiut. William Olsen, Sisimiut. Ungaaq Tobiassen, Nuuk. Hans Christian Olsen, Nuuk. Hans Peter Johansen, Sisimiut. Kiisalu Hans Christian Broberg, Sisimiut. Taakkua piareertuugunik. Takusinnaasavut malillugit tassa takanani aallariartussamaarissallutik. Ilai piareersalereersimapput ilaalu aamma anillaliivissallutik. Tassalu piareersarput. Naatsumut paarrunnermi angutit 15-ii 17 ukiullit, 18-19 ukiullit, kiisalu 35-ii 49 ukiullit. Sita maannakkut aamma qaammariartoq. Qaammarneroqqilertutut isikkoqarpoq. Piareersarujoortut tassa. Aap. Uanngaanniit anillatsialaariaravit sila qanoq ippa? Qaqqamani. Nillertiallalaarami aamma oqorsaasilaarpunga. Uninngalluni aamma nillikujunnerama malunnarsigami. Nikuiallakkama kissaallappunga. Kisianni massakkut qaammaallaqqippoq. Qulisimanera qaangiutiallalaannguarpoq. Aamma soorlu. Noreeratarsinnaanngoriartorpasittoq soorlu. Aappi. Neriussuuvoq nuissasoq. Kamariannaavoq. Maani oqquisumeeriarit anoraa ilaatigut takujuminaalaarpoq. Malugiuminaalaarpoq qanoq misiginaviinnersoq uanga uagut iluani isersimaffigisatta iluani supinngikkaangat. Taamaappoq. Assikkut kisianni aamma ersipput massakkut manna ilaa. Anoraa sakkukilliallalaarlugit. Sakkukilliallalaarsimarpasippoq. Suu. Aamma silamut inga qaammarsimavoq. Suu. Ungaterput tamanna kitaatungerput qaammaallappoq. Taava aatsaat unammisuunit uku immaqa aamma ingerlaffigisaat allatut misigineqarsinnaassaaq. Umiatsiaararsortunngooq inunnik marlunnik ikiuussinnaasunik pisariaqartitsipput. Tassa taakku unammiffiat takinerulaassooq. Angutit. Ikiuuttoqarusunnerluni umiatsiaaqqani inuk arnallu marluk aqqutaat ikiuuttoqarsinnaagunik. Nikingasaranik. Angutit aqqutaat takinerulaarpoq arnaninngaanniit. Kisianni tassa aamma taakku ukioqatigiit tamarmik taanna aqquatussuaat. Peqataasussat 15 17-inngaanniit ukiulinninngaanniit qummut angutini. Tassa marluupput. Ila Ilulissaninngaanneersut tikinngitsoorput. Taava Den grønne, Containeren kalder alle dommere. Sinneri 18-19 ukiullit aamma angutit. Og så dem også i vandet. Tassa ukaruttornerit inuusuttut. Aamma peqataassapput aamma taakku nuannissapput. Takunissaat ataatikkoornissartillu aamma massakkut ataatikkuujuinnikuupput ukiut kingullerni taakku ukioqatigiit, angutit inersimasut immikkoortarami tamatigut 20-ni 34 ukiullit. Ukulu tamatigut aallaqatigiissanatik, 15 17-inngaanniit, utoqqasaat ilanngullutik taakku aallaqatigiuittarneri taanna nuannerpoq aamma. Aallaqatigiinnissaat. Nuannissaaq taakkuulluni. Pissanganassaqaat. Misilittagartoorpassuupput peqataasussat. Ataasiakkaannguaq nutaartaqarpoq. Takusinnaavara Sisimiuninngaanneersoq aamma. Aamma nutaartaqarpoq. Sisimiuni peqataasut amerliallatneri ukiuni kingullerni malunnarpoq aamma. Aammalu meerartaqalerlutik. Taanna nuannerpoq aamma takullugu. Soorluunniit. Soorluunniit atisat uani iluarisat atorneqarsinnaappat? Tassa nammineq aalajangigassaapput sorliit atisat atussanerlugit. Namminneq iluarinerusagut atortarpagut. Piumasaqaateqanngilaq qanoq ittunik atisaqarnissaq. Qajartuuteqarpoq kisianni aamma taakku, ussiittuugami soorlu silaannaqavinnatik. Taava ilungersorluni ingerlatilluni, kiak aniffissaqanngitsoq. Kissattorujussuusarami. Taamaalillunilu aamma nukinnik atorujussuartartoornartarluni. Taamaammat tamatigungajaavik uku atortarput imaattunik. Amerlanerit anersaartorfissalinnut taava toqaraanni. Kiammi anisitsiffiusinnaasut. Tassa. Kiakkertugaanni immaqa anersaartorluarsinnaasut atisat orniginarneroratarsinnaapput. Taamaaqqinnarpoq. Tassa. Peqataasussat qulit sinneqarniarpasipput aamma, uanga massakkut qassioqqinnaaneri kisinngilakka, ataatsimoorlutik aamma aallarnerisa taanna peqataasussaagaluillu uneriasaarnerisialu allattukkani ilaaneri. Taakku kisitsiuminaanalaaramik. Taamaakkaluartoq ilisarisinnaasarpagut. Aamma atii taajorneqarpata takussuagut. Kisianni piariilersimassasut soorlu ungasiunnaassasut aallarnissaat. Taakku pereriarpata arnat inersimasut tuukkannanniuttut aamma tullinnguutissapput aamma taakku pissanganarput. Qanoq ingerlassanersut. Aamma massakkut taakkunani ukioqatigiinni 20-ni 34 ukiulinni periarfissalinnut, periarfissaqarpata qajartullammanngortoq. Arnani angutinilu qajartullammanngortoq periarfissaqarunik, Tivolimi takutitsisoqarnissaanut peqataasussaagami. Taakku periarfissaqanngippata to-nngortut peqataasinnaallutik. Imatut tre-nngortut taamatut periarfissaqarneraa peqqutaalluni. Paaseqqammerpaat taamaattoqartoq. Taakku 20.39 ukiulinni qanoq periarfissaqartoqartoq. Ila qanoq. Tassa taajulerpaat. Taasussat. Maaku. Kisitsilersulaarlugit. Siullermik 15-9 ukiullit, Andreas Isaksen, Qaqortoq. Naa. Ruben Erik Nielsen, Nuuk. Tassa aamma unammersuartitsisarnitsinni peqataasussat ilaanni peqataatitsisarpugut innarluutilinnik. Taakku periarfissinneqartarput peqataasorpaaloqalaartarlutalu. Tallimat sinnilaarlugit ilaatigut peqataasor. Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. Kiisalu. Angutit utoqqasaat nukarliit. Jaap. 35-49 ukiullit. Gideon Gideonsen, Qaqortoq. Vilhelm Egede, Nuuk. Ataatsimuugaluarput, aallarfissapput tassunga qaninnerullutik tamarmik. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Kasper Larsen, Sisimiut. Abel. William Olsen, Sisimiut. Ungaaq Tobiassen, Nuuk. Ungaaq Tobiassen, Nuuk. Naa. Naa, Ungaaq peqataasanersoq. Hans Christian Olsen, Nuuk. Aa, unippoq, unilluni nalunaarnikuuvoq. Carl Peter Johansen, Sisimiut. Kiisalu Hans Christian Broberg, Sisimiut. Siakannilaarsinnaasuugussi, nalunngilara takusinnaagaluarpara tissukarnartoq. Aa, Pili. Naligiissaakannerlusi siakanneriarussi aallartissavassi. Aa, Pili taaneqanngilaq. Aa, Pili Jakobsen. Aa, tassa peqataasussaanngitsutut. Peqataasussaanngitsutut nalunaarsimanissaanut atorsuutigivara. Peqataasussaagaluarluni immaqa. Paasinngilara. Arlaatigut peqquteqarluni aamma peqataanngitsoorsimariaannaavoq. Maannakkut. Aallartilivippai. Issangani. Aamma aallartiffissaq nikikkiartuaarnikuugami. Aap. Sarfami immaqa. Nikilaaramik. Aap. Tissukanninngimmi aallartilerpassi, ingerlaartuarisi. Fem, fire, tre, to, en, aallartilerpassi! Aap. Nummer 70. Kuluk. Aa, Kuluk. Aa, nutaanngua. Nuumminngaanniit ingerlaannaq. Kuluk Jensen Poulsen. Aap. Taavalu Jaaku. Jaaku Peter Enoksen, Sisimiut. Jaafitsi, taava 74 atanngu. Nikolaj Geisler Jakobsen, nummer to. Aa, tre. Aa. Jungallartutut. Aa, tassa Kuluk ingerlaannarluni siuapallappoq inuusuttuli peqataasoq, Aamma Jaaku Peter siuariartupallalerpoq. Aa, tassa misilittagartugami taakku aamma pinngitsooratik unammillersuaktuussapput. Tassa taanna Vilhelm Egede aamma. Siullernut ilaavoq. Aamma siullernut ilaasarpoq. Pissanganassapput ungasillilaarunik qanoq kikkut pinertunerusimanersut. Massakkut aamma SLI-vimmi uku qajartortut malitaanniit maannakkut aamma assimi takuneqarsinnaapput. Ingerlaartut. Normui ila ersarittoq ukua ungalleq soorlu. Ila ersernerlulaarpoq. 123. Aa. 123 aamma Kasper Larsen. Ingerlalluaqaaq. Aasatsiaararsortunik ilisimmatinneqarpugut. Aasatsiaannarlutik kinngusaartoq Hans Christian Broberg uniinnartoq. Aa. Sisimiuninngaanniit. I'm sorry, nuuttoorpara. Teknisk fejl, DJ, teknisk fejl. Illavaartarsi, Nipikitsunnguamik illaraluarama. Avannaapassi. Qitittartutissap tapartartamassapput. Isiginnaariat. Let's dance. Alakkarterusuummapakka. Nuipallakkiartulaarpakka. Aap, ilaana. Uanga utaqqiisaa uku oqaaseqarfigillattaassavakka. Aap, tassa. Massakkut angutini inuusuttuninngaanniit utoqqasaanut ingerlaarput. Kuluk Poulsen aallaannarlutik siuarnikuuvoq 18-ni ukiulinni peqataasuni. Taava uniinnartoq kingusoortut nalunaarutigineqartoq. Sisimiuninngaanneersoq. Sisimiuni peqataasoq 35-49 ukiulinni Hans Christian Broberg. Kingusoorluni uniinnarpoq. Tulaatereerpaat. Taava massakkut. Tulaasseriarlutik umiatsiaat aallaqqipallaareerpoq. Sissuiartoqqilluni kummi pooreqangisoq. Pissanganassaqaaq taakku peqataalluni, taakkununnga ilaalluni inuusuttununngaanniit qanoq, inuusuttunut nallersuussinnaaneq qanoq annertutiginersoq. Taavalu utoqqasaanut aamma killormut taamatulli. Nuannisaassaqaat. Isiginnaariat alakkarterakkit. Aap. Inoqalaavissarput una sissiukkami tamaani isiginnaariat nuigama qungujularrapput. Amerlalaartukassaat isiginnaariarsimapput. Nuannerput nuilaarlugit aamma paasivara nikueriarama niukka imaallaat aamma uummarsalaarpakka. Aap. Taamaakkami. Tassa uku angutit ingerlaarfigivaat 5,8 kilometer. 5,8. Naakkumut taamak isorartussuseqarpoq. 5,8 kilometer. Ja. Pikkunartarpoq aamma naakkaluarluni, takivallaanngikkaluarluni pikkunartukasiusarpoq. Tamaviaarnarnerusarami. Uku aamma soorluli tassami ingiaqatigiiaannerusut. Aatsaat soorlu siulliit pingasut, tulliit sisamat, taakku tulliit marluk soorlu taamaaliorasaarsinnarlutik. Uku soorlu imminnut ungaserujussuannginnerusut. Jaa. Tassa taamaattarpoq imaattoq aamma ingerlalaareernermi aatsaat avissaartuutilerneq. Aallartittarami. Aallartikkajukkami. Aamma taamaattoqarnissaa ilimanarpoq. Tassa pinertunerit siuariartussapput. Aajuna nuisavoq. 76. William Nuumminngaanniit. Aamma. 70. 70 tassa suli Kuluk siuttuuvoq. Kuluk Poulsen Nuumminngaanniit. Tulliusooruna. Takujuminaalaartoq. Suu, takujuminaalaarami. Massakkut una assimi nuisasoq. Aamma inuusuttuuvoq Robin Ivik Nielsen Nuumminngaanniit 15-17 ukiulinni peqataasoq. Taanna aamma imaattoq, aamma kinngusaallaqqissuusoq nalunngilara. Aqagu peqataalluarnissaa ilimanavippoq. Tassa eqqannguatsinniikkami højttaleri. Højttaleri ukua qanippallaalaariugunartoq uatsinnut. Immaqa oqarfigiallalaarukkit. Tassa. Silammut ingerlasut. Pissanganat qanoq ingerlanersut. Ingerlalluarpasittorsuugamik. Assini ukunani takusinnaasatsinnik. Tassa uku Sisimiut saatunginnguaniit qeqertaaqqat marluk tungaanut uani ingerlapput. Taakaniaasiit aalanerulaarpasippoq. Aa, tassa nuissuaat, ersippoq. Aalanerunera, tinnioraanera nuivaat, tikippaat ilaasa. Maani anorsarinnerulaarsimassaaq. Tassa immaqa. Ilimanarpoq soorunami. Aamma assilisakkussuuna. Aalasuliak malunnarpoq. Killinga ila killingusaaqaarpoq. Suu. Sukkut. Joku. Tassa unammisut ilaannut iluaqut. Tassa aamma iluaqutigineqartarpoq. Aalanerunera mallernerulaarnera nuannarinerullugu, ingerlalluarnarinerullugu. Aa. Unammillernarnerulluni. Unammillernarnerulluni immaqa ilai sillimavallaarlutik arriilisut ilaasa nuannarineruinnartarpaat. Tassa aamma taanna takussaasarpoq. Inngitsoorati ilaasa iluarisimaarlugu massakkut ingerlaarput alalaartumi. Imatut sakkortuumik anorlerujunnginnami qujanartumik taamaalilluni alalaaraluarluni unammiffigalugu ajorpasinngiivippoq. Taava unammisut ilaatigut soorlu sillimaffigeqquneqarlutik oqarsinnaasarput umiatsiaararsortunut qanilleqquneqalaarlutik. Imatut annilaangalaarunik. Taama. Uani takisuumik parrunneq, naatsumillu parrunneq. Suna allaassutigiva? Imaluunniit suna assigiinngissutigivaa? Soorunalimi takinerunera. Tassami naatsuminngaanniit taava nukiit soorlu massakkut sipaarpallaarnagu ingerlasoqarsinnaalluni. Taava takisuumoornermi sipaakannernerullugu ingerlalluni, ingerlaannaq tamaviaarpallaalerani ingerlaarnartarpoq. Taava sinneranut nukissaq eqqarsaatigalugu aamma takisarami. 17 kilometer missaaniikkajuttarpoq. Takisuumoorfik angutini. Takinerpaaffissaarpoq aaqqissuisut namminneq aalajangertarpaat takinerpaaffissaaniitsissanerlugu imaluunniit qeqqani imaluunniit taassuma aalajangissap killingani. Tassa. Nå. Vilhelm Egede kinngusooraluarluni ingerlaqqipporooq. Tassa Nuumminngaanneersoq. 35-inngaanniit 49-nik ukiulinik peqataasoq. Qanoq soorlu massakkut immaqa ippa soorlu kinngungaluarsinnarluni ingerlaqqikkaanni ilungersuanarnerua imaluunniit qanoq? Tassami. Pinngitsoorani qajaa immaqa aamma immalaarsimassooq. Apeqqutaavoq akuilisani qulaata tungaatigut sukalluarsimaneraa maanna. Tassuuna ammaannarsimappat sukkasuumik immipallaannariaagami. Aana assilisameersippoq. Makinngitsooraluarsinnarluni. Makippoq. Taannaasimassooq. Tassa pinngitsoorani ilungersorneq. Taatsi. Taatsi M. Jeremiassen. Nuumminngaanniit. Tassa nutaanik ilaasoq. Aatsaat misilittaallualaaleruttortoq. Tassa mallilaarnera malugivaat, massakkumut kinngusoortut arlalilaanngoreerput katillugit. Takusinnaasatsinnik aamma mallit qummut ammoortarneri, tassami malunnarput. Suu. Itinnioraarnera ersarippoq. Soorlu aalalerulersimasoq. Piniinnassanersoq pissanganarpoq tulliinut aamma unammisussanut qanoq ikkumaarnersoq. Kisianni 20-ni 34-ni ukiulinni aamma taakku pisinnaasaqarnerusarput soorunalimi aamma qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Pikkorikkaluarani soorlu Vilhelm Egede aamma. Pikkorissuuvoq, kisianni aamma kinngusoorpoq aamma ila taamaattoqariasaartarpoq. Tusaanngitsoorpara. Jaa. Uteqqikkaajuna. Nunaqqataasa sillimaqqusilluni. Aaneqarpat paasisimmaqa taakkuusimasinnaapput. Paasilluanngitsoorpara aamma kina pineqarnersoq. Suli uku unammisut siulliit nuisinneqartut soorlu. Jakob Peter. Jakob Peter Enoksen. Assimi nuisasoq. Paarnera ilisarnarpoq. Jaa. Nuanni Kuluk soorlu kingullinnguallalaarsimasoq. Carl Peter Johansen. Hans Peter. Hans Peter Johansen. Naa. Tamaanngaanneersoq. Startnummer 132. Aa, Sisimiuninngaanneersoq. Carl Peter. Carl Peter. Aasianni affalassiullu. Kailla tassaat. Ujartussaassuaq ila uku qeqertat. Aap. Taamannasuara, tuami. Taakkortaa paasilluanngitsoorakku allannguallallaaqqikkamikkit uku. Taava. Taamatut eqqaagami, ippassaq, allannguiallalaarsimallutik. Kisianni taanna annerusumik nikisinngikkaluarlugu aqqut. Jakob Peter iluarusussuarpasippoq. Jakob Peter siullinngorsimavoq. Kuluk siulliugaluarami. Taava Vilhelm Egede aamma triulluni taakkunani ingerlaarluni. Taamaannasorigakkit, aamma taamaassimariaannaavoq. Taava pissanganassapput Jaaffitikkut qanoq inissikkumaarnersoq aamma Jaaffiti ukiorpaaluit peqataanikuunani peqataaqqikkami maanngaanneersoq. Qanoq ingerlajumaarnersoq. Aamma angusarissaartartuusarnikuuvoq. Aajunalu uiartoq. Jakob Peter. Jakob Peter Enoksen, Sisimiuninngaanniit. Aaqqissuisuni ataqatigiissarisoq. Sikkut. Soorlu kaajallaannaraa. Ila. Uiariartunngilaq qeqertat. Qeqertat takanna. Siuapallalaarsimavoq. Tulliat. Tulliunasorisarpoq taanna Kuluk Poulsen, Jensen Poulsen, taannaassaguni taamaariaannaavoq.